Oreebe omurimo ogu erikubaasa kukorera eihanga erya Turkey na n'ahabw'enki aba experts abamwe nibateekateeka ngu America neyenda kukozesa the supply ya F-16 as a bargaining, as a leverage ya Sweden okuba accepted by Turkey to join NATO. F-16 yaaba eri omu action. So ezo ni zimwe omu nyonyi America ezi erikwekakasa omu Air Force yaazo, F-16. Then hariho enyonyi eya F-35 egyo America ekanga kugiguza Turkey ahabwa Turkey kutsigaho Patriot Air Defence Systems ezi wareeba ekagura S-400 Air Defence Systems kandi ekewaana ngu ziri cheap kandi nizikora kurungi. By the way, N'obu erikuba Uganda eine capacity y'okugura S-400 air defence systems, Russia terikuziseera kandi ziri extremely effective. So enyonyi eza F-35 America ekanga kuzihereza Turkey ahabw'okugira ngu Turkey ekagura S-400 air defence systems over their own Patriot air defence kandi ngu ebyo tibirikukorengana. Enyonyi ya F-35 n'emwe omu nyonyi z'omutaano omu Air Force y'Abamerika hamwe na NATO Ahabw'okuba enyonyi egyo terikwetaaga a runway, ekishaayi kubanza yaakuruuzinga ekatakisinga ekaimukaho nk'ezindi other fighter jets. Yo eine tekinologye y'okutekinga off, eki barikweta vertical take off and landing, okwimukanga na mu nkanga enyonyi helicopter, nka helicopter oku erikwimuka ekagarukaho. Ekirikumanyisa ngu nikigiyamba to take off quickly and land quickly kandi ekakora omurimo gw'omutaano. Eya enyonyi egyo eya F-35 ei baimire Turkey ekagira ekiniga ekatonganira omu matama, ningira n'ekibiina ebi erikwangira Sweden nibyo ebyo, nayo ka tugireebe. F-35. So ihanga erya Turkiye, Turkey ninga Buturuki, ryine ekiniga ahabw'okuba enyonyi y'omurembe nk'egyo kuba riri eihanga rya NATO, the North Atlantic Treaty Organization, kandi riri omwe omu founder members for 70 years ago, for 7 decades now, so America ekanga kuzibaguza Turkey einemu ekiniga na yaneyanga Sweden eine enshonga zaayo. Now anyway tekateeka ngu America and the entirety of the NATO military alliance nibaza ku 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 interveninga okureeba oku Turkey yakwadimitinga eihanga erya Sweden. Now okweyongyerayo omu maisho orutaro ndwa.